tere. Ma ei tea, kas ma olengi kunagi elu sees nii suure rahva hulga ees olnud. Siin Eestis vähemalt mitte. Aga see on ka asja eest, sest kui tegu on ikkagi Alliksaarega, siis on kõik asja eest. Ja kava järgi esimene on meie muusikud, Una Corda duett, siis Kristi Müüling kannel ja Ene Nael klavessiin. Ja nemad mängivad, esitavad Mirjam Talli pala Soe elu jäämäe jalamil. Ja selle kohta on paar lauset kirjutatud. Selle teose pealkiri Soe elu jäämäe jalamil pärineb Eesti luuletajalt Kristiina Ehinilt, kelle luule on mind varem korduvalt inspireerinud. Ma arvan, mitte mind, vaid Mirjam Talli kirjutab nii. Ma arvan, et see pealkiri kirjeldab hästi selle teose iseloomu ja komponeerimistehnikat. Kontrastid nii-öelda külmade, õhuliste värvide vahel kõrges registris, plus kahin ja rütmilised nii-öelda kivised lõigud, mida mõnikord esitatakse lisapingega. Ja liuglemine nende kahe vastandliku maailma vahel, nagu sulav jäämägi, maapinnal ebastabiilne, kiiresti kaduv. Nii kirjutas Mirjam Talli. Palun.
Ma ei tea, kui kuivõrd see selle pala valimisel juures oldi teadlik selles, et minu teada Artur Alliksaar mõtles juba 60. alguses sellele, et kuidas kokku puutuda nende eestlastega, kes elavad Rootsis. Ja oli, nagu minu isa, selle sama pildi autor Ilmar Malin rääkis, et kuna ta isa oli olnud kirjavahetuses oma vennaga, kes elas Stockholmis, siis vend rääkis talle, et eestlased suvitavad üsna palju Gotlandil, mis on kõige lähedasem üks lähedasemaid punkte Eestimaale ja sealne loodus on Eesti saarte loodusega üsna sarnane ja et võt seal võib suviti üsna palju eestlasi kohata ja siis Alliksaar oli arvanud, et võiks siis mõnel suvel oleks jube tore seal käia ja Mirjam Talli, nagu me teame, elas ka kuskil, ma ei tea, vähemalt tosin aastat tagasi ta elas veel seal praegu ka, ja et üks selline üsna kaudne, aga siiski mingisugune kokkupuute punkt on. Ja nüüd siis räägib hoopis teissugusest kokkupuute punktidest räägivad Karl Martin Sinijärv ja Jürgen Rooste. Palun. Aitäh! Aitäh! See oli väga rock'n'roll, see oli üks kõige rock'n'rollimaid asju, mida ma tükk aega olen kuulnud. See ei olnud mingi rock'n'roll, see oli puhas päikese pillamine. Ja see väga hea rock'n'roll ühesõnaga. Ma esiteks palun kohe kogu auväärt publikumi ees andeks, et kui need veidrad asjad, mis meile ümber pea on pandud, hakkavad ära kukkuma. Minu pea on küll täiesti valesti ehitatud. Ta lihtsalt ei harrasta selliseid värgikesi, eriti kui need hakkavad... Ka minu pea on valesti ehitatud, ka Artur Alliksaare ja Jaan Malini pead on valesti ehitatud. Need inimesed, kelle pead on valesti ehitatud, kirjutavad imelikke luuletusi. Jaan Malin on kutsunud siia valesti ehitatud peadega esinejad, nii et kui tekib tehnilisi probleeme, siis süüdistage meie päid. Ei, teie peadega on kõik korras. Ja, ei, teie peadega on kõik okei, aga võtta. Meil on nagu on ja eks Alliksaarel oli ka nagu oli. Kui Jaan helistas hea mitu kuud tagasi ja küsis, et malbel moel. Jaan on ju selline Eesti tänapäevase elusa kirjanduse kõige ägeduslikum möku, et ta võib tunduda sulle nagu päris möku, aga siis kui tal värk käima läheb, siis on ta üks kõige kiftimaid tüüpe üle üldse ja ta suudab oma värgi mingil veidral moel väga edukalt läbi viia. Ja no, minu esimene reaktsioon oli, et come on, et sa Jaan elistad nüüd mulle, et ma tuleks räägis midagi Alliksaarest. Et mida tean mina Alliksaarest? Ma pole teda elu sees näinud tehnilistel põhjustel, eks ole sünniaastad ja surmaaastad erinevad. Ja ei ole ma kunagi kuulunud ka sellesse, nimetagem seda siis, Alliksaare kogudusse, ega võibolla isegi kogukonda. Ja siis ma jäin mõtlema. Ja mõtlesin, et olgu aga, et me just rääkisime sõber Jürgeniga tollest, kuidas Jürgen koolipapana koolilastele iga päev Eesti kirjandust õpetades on mitmesugustest kirjanikest kaasa arvatud Alliksaarest kõnelnud ja see oli meil oma vahel väga vahva jutt. Siis ma helistasin Jaanile tagasi ja ütlesin, et kuule, et me võiks selle ära teha, aga juhul kui Jürgen ka kaasa tuleb, et tema nagu igapäevaselt teab ja elab selles asjas, et mul on
ehk mingid niisugused hämarad uidud, et sellest ei piisaks. Ja Jaan ütles, et väga hea, tulge kahekesi, rääkige oma vahel. Ja nõnda see oligi. Ma teen lihtsalt otsa lahti tollega, et ma tunnistan kõik ausalt üles, mis mul Alliksaarega on või ei ole olnud. Ma tükka aega ei teadnud tast üldse eriti midagi. Ütleme, kui ma ise hakkasin nooreks luuletajaks kujunema, siis Alliksaare tekstid ei kõnetanud mind väga. Ma vaatasin, jah, okei, mõned on liiga keerulised, liiga segased, mõned on liiga lihtsad. Ma lugesin selle ajal hoopis millegi pärast Barbarust, kes on veel segasem, Jüri Üdi, Heiti Talvikut, mingid hoopis teised autorid ülejäänud, vaatasid. Aga mis on minu jaoks olnud läbi kogu selle aja põnev, on olnud see, et kuidas Alliksaar on muutunud üha põnevamaks ja on jäänud üheks selliseks luuletajaks minu jaoks, kellest ma kogu aeg leian veel midagi ja ma olen kindel, et seal on veel midagi, mida leida. On ka selliseid autoreid nimesid ei nimeta, kellest on täitsa selge tunne, et minu jaoks on temaga selge. Et rohkem ta tekste enam ei tee ja nende tekstidega on nagu minu suhe ühene. On ka selliseid, keda enam ei taha lugeda sellepärast, et ei taha ära rikkuda oma aegset väga head mälestust, et tänase pilguga vaadates mõtled, mida ma sealt siis leidsin omal ajal. Alliksaar Kuramus koorub lahti kuidagi sootuks teisiti ja tal on mingid täiesti teistsugused kvaliteedid. Ja ei olnud minust veel mingisugust sõnadega mängijat ega keelega pongeldajat. Mõnes mõttes oleks ju võinud juba väga noore inimesena tekkida mingisugune klikk. Ei tekinud. Teadsin, kirjanduse inimestega ju sai kogu aeg suheldud ka noore elu jooksul, et mõned kiidavad hirmsasti, mõned suhtuvad sootuks teisiti ja nõnda, aga endale ei tekinud nagu mingit suhet. Ja siis, kui see suhe hakkas tekkima, siis see on kestnud sisuliselt kogu mu lugeva eluaja. Ja huvitaval kombel see on üks neid väheseid kirjanduslikke suhteid, mis ei ole mitte ainult kestnud, vaid mulle tundub, et ka jätkub. Ja siin kohal ma annaksin Jürgenile sõnajärje üle, sest nendele minu veidi napakatele ja enesekesksetele kirjeldustele oskab tema lisada kindlasti mõned miksid või mine kuradit ja võib-olla isegi vastused. Alati on räägitud Alliksaare mütoloogiast, nagu vaata mütoloogia, kellel on veel Eesti kirjanduses mütoloogia. Neid on tegelikult palju. Neid tegelasi, poolmütoloogilisi ja päris mütoloogilisi kirjandustegelasi on meil rohkelt, aga Alliksaar on nende seas kuidagi imelikul eriliselt kohal. Ja see kuidagi ammutub tema enese eluloost. Ta sündis siis jah, umbes 100 aastat tagasi, et me saame aru, et päris sünnipäev on laupäeval 15. Aga me elame 100 aastat hilisemas ajas kui Alliksaare sünd. Ja kuskil 13 aastaselt kaotas ta oma ema. Sõpradele räägitu järgi nii, siis ta sulgus või mitte sulgus või võib-olla avanes mingisse fantaasia maailmasse, kus ta leidis sellise kirjandusliku jutustamise keele, luule keele ja temast sai trikster. Trikster selle sõna otseses mõttes, et ta
hiljem rääkis sageli omaenda elust ja omaenda sündmustest, rääkis lugusid ja ta rääkis samast sündmusest mitmele eri sõbrale erinevad lood ja talle meeldis kõrvalt vaadata, kuidas need lood siis kokku põimusid, et kui ta oli igale sõbrale omamoodi kokku jutustanud hoopis teise asja, mis tal elus juhtus. Oli see, et pintsaku hõlm oli rebenenud või oli see, et kuidas ta tegelikult istus 8 aastat vangilaagris. Need olid väikesed ja suured asjad ja kõikides nendest ta juhtus. Ja see ei võis sündida ja pärit olla sellest, et ta selle fantaasia maailma endale umbes 13-aastasena lõi. Ta käis ühes Eesti parimas koolis, Hugo Treffneri gümnaasiumis, nii et järelikult oli ta väga, väga hea haridusega, ta oli hästi lugenud. Ta kohtus juba toona 30-ndatel põnevate tüüpidega, kes ise kirjutasid, ise mõtlesid. Ja ma jõuan ühte kohta, kuhu ma tahaks tõmmata sellise joone, mis on tulnud viimaste päevade diskussioonist. Ma tean, et Alliksaare õhtul võib-olla ei peaks rääkima Juhan Smuulist, aga see oleks täpselt see, mis Alliksaare ise oleks teinud. Ta oleks ilmselgelt sellisel juhul, kui ei peaks rääkima Juhan Smuulist, oleks ta hakanud rääkima Juhan Smuulist. Meil on siin hakanud teate pareljeev selja peal, siina peal, Juhan Smuuli pareljeev. Ja nüüd on üles tõstatunud küsimus, et võtame selle maha, sest Smuul oli Stalinist ja mõned väidavad küüditaja, seda ei ole tõestatud, eks ole, või vastupidis on pigem ümber lükatud ja nii edasi. Ja Smuul sündis 1 aasta varem kui Alliksaar. Ta sündis 1 aasta ja 2 kuud varem umbes või kuskil nii, kui ma mälu ei peta. Smuul võeti 1940. aastal 18-aastasena võeti okkupatsiooni väkke, mobiliseeriti ilmavalikuta Muhumaalt 1940, 18-aastase poisikesena. Artur Alliksaar aasta hiljem 18-aastase poisikesena astus Saksa sõjaväkke, nii-öelda kaitserügementi alguses, jah, vist oli selle nimi umbes niivisi numbrit, ma ei mäleta, et ta astus vabatahtlikult Saksa sõjaväkke selleks, ta oli juba selle aja peale näinud, kus inimesed kadusid, kuidas ta oli kuulnud, kus inimesi piinati, vägistati, üle kuulati, ühesõnaga see oli juba teada. Nii et siis ühesõnaga üks poiss, kes võetakse Muhumaalt, mobiliseeritakse ilma, et ta midagi teaks kuskile punasesse väkke ja teine poiss, kes siis aasta hiljem, ja mõlemad on 18-aastased, nagu lapsed, noh. Igas mõttes, tänapäeva, ma kooliõpetajana võin öelda, et tänapäeva mõttes igati lapsed ja eks ka tolla siiski. Ja mis siis juhtub, eks ole? Seda me teame suhteliselt hästi, mis Smuuliga juhtub, et Alliksaarega on keerulisem. Meil on teada, et mingil hetkel ta sinna siis relva SS-üksusesse tõsteti ümber ja ta teenis Kloogal ja Paldiskis raamatupidaja abilisena. Ja nagu see raamatupidaja või pearaamatupidaja ise hiljem on väidanud, et ega Alliksaar väga seal tööd ei pidanud tegema, et tal oli loomingulised vabad käest, tema võis kirjutada. Me teame, mis Kloogal oli tollal, me teame Kloogalaagreid, me teame, kuidas see asi käis. Ja samas Alliksaarel ei olnud selles osalus selles mõttes, et ta oli lihtsalt üks noor poiss, kes sinna oli sattunud ja ta just kui oli raamatupidaja abiline, aga tegelikult ei õieti teinud sedagi tööd. Ja nüüd me siis näeme, kui tuleb jasku siis Soome poiss Otniel Jürissaar tuleb tagasi Soomest ja tahab, et tõlgiks laulu tekste talle soome keelest. See poiss, keda ta on tõenäoliselt enne sõda kohanud või vähemasti kuulnud temast ja siis nende see on juba siis 44. aastal ja valju varianti ole ja kuidagi nende kambaga ühineb ka Rein Sepp. Siis kujutage ette, neist saavad kolmekisi metsavennad. Otniel Jürissaar, Artur Alliksaar, Rein Sepp. Tähendab, te teate küll, mis metsavendadest räägitakse, mis arvatakse nii edasi. No nad ei olnud need relvadega bandiidid, nende kõige suurem bandiitsus teada olevalt
ma arvan, et suurem jagu siin saalis istujatest oskab see lugu paremini jutustada, aga kuskil Lõuna-Eestis Võru kandis olla nad aeg-ajalt koole inspekteerinud. Ma arvan, et see võis juhtuda siis näiteks, kui kõht külma tühjaks läks. Et Alliksaar juhatas poisid sisse, et tere, me oleme Eesti Nõukogude Sotsialistlikust Vabariigist Haridusministeeriumist ja me tulime kooli kontrollima, eriti raamatukogu. Ja siis nad kontrollisid neid koole ja raamatukogusid seal ja väga veenvalt, kuigi natuke räbaldund ülikondades, aga see tollal, kes seda kahtlustada oskas. Ja siis tabasid teda need muud matsud, et kuidagi õnnestus neil kõigil endale siiski inimese moodi dokumendid hankida, et nad said nagu inimese kirja. Alliksaar üritas isa jälgedes raudtekindlustuses edasi töötada. Mingid ideoloogilised põhjused olid, mis ta seal Tartu kandist vallandati, läks Ida-Virumaale. Ida-Virumaal jälle selgusid tal mingid majanduslikud puudujäägid ja asjad, mille eest ta sai 8-aastase kriminaalkaristuse. Ja seal vangis olles miski pärast, ma arvan, et see on mingisuguse sisima veendumuse või sükse imeliku idealismi pärast, mis temas ka selle mänguri, ta oli alati selline trikster, selline, kes võis lugusid jutusta, aga ta mõtles, et järsku ma räägin ennast sellest olukorrast välja, ma jutustan neile ühe loo ja järsku nad annavad mulle kuidagi andeks, siis ta kirjutas päriselt sellise just nagu ülestunnistuse tõenäoliselt oligi, võibolla tal juba need tervisjamad alanud, aga ta ütles, et jah, ma vabatahtlikult, et Eestit kaitsta vaenlase eest, sest ma nägin teid vaenlasena, ma astusin vabatahtlikult Saksa väkke ja mul on kahju, et ma sellepärast sõbrad kaotasin ja ma tahaks puhas sünnademetunnistust ja veel nagu hingamisaega enne kui ma ära suren ja nii, mis näitab seda, et ta üldse ei saanud aru, mis see Nõukogude riik oli sel hetkel, sest muidugi talle keerati sinna 8-aasta krimka asja juurde, keerati otsa 25+5. Teie suurem ja kuidas teab, mis see tähendab. Nii et, ja jumal tänatud, 1953. aastal juhtus 20. sajand üks ilusam sündmus. Ja tähendab, 20. sajandel on mõned üksikud tõesti ilusad sündmused. Noh, eks ole, teate, Martin Luther Kingi kõned ja Elvise esimese plaadi ilmumine ja nii. Aga 53. aastal juhtus Ida-Euroopas üks kõige ilusam sündmus üldse. Stalin suri. Et kõigile, et isegi praegu tuleb rõõmupisar silma. Ja selle tõttu 58. aastal, te kõik teate seda, alguses muidugi kästi tal sinna Korki osariiki. Teate, seal Venemal olid ka osariigi, nagu Ameerikas oli. Korki osariik oli. Ja seal Korki osariiki pidi ta elama jääma, aga Alliksaar triksterina lasi sealt jalga, tuli Tartusse tagasi. Ja Tartus läksid need trikid tõsiseks, sest suhtes, et 60. aastal kohtas Stein Kaalepit ja kogu selle kampa. Sai teada, mis on vabavärs, mis on sürrealism ja sukeldus sinna maailma. Ja siis järsku sai temast kuru. Kõrtsikurud, need on vaimustavad kujud. Eriti palju on neid olnud millegi pärast Tartus ja eriti 60-ndatel. Rohkem ikka võibolla kohvikukurusid. Kohvikukurud olid seal Tartus võibolla rohkem. Kindlasti olid ka omad kõrtsikurud, aga nende hulka ei saa vist Alliksaart nii heast lisandada. Küll, aga ma lisan siin kohal selle, et sa isegi mainisid korraks Elvist. Aga et tulla tagasi selle täiesti hullumeelse olukorra juurde, kus inimene, kes on oma senisest elust pea kolmandiku veetnud kurateapkus seal selles kohutavas olematus maalaamas, mis sõber Rasko Künnapi järgi, et kui vaatad Peipsi järve Eesti poolselt kaldalt edasi üle mere, kus kallast ei paista, et siis järgmine asja on Jaapan ja see, mis seal vahepeal on, ei ole üldse mainimist väärt, kui välja arvata üksikud Soome-Ugri saareke. Et kui sa oled olnud seal kogu selle aja, sa tuled tagasi ja siis ühtäkki hakkad sa kirjutama kiuste kogu jama, mis on ümber sinu ja mis on sinu sees ja su lõpuks hauda viib. Ja sa suudad jätta säärduse jälje, mitte ainult kirjandusliku mustad tähemärgid valgel taas Asko väljend paperile jäetuna, vaid ka niisuguse inimliku jälje,
inimeste teadvusse, meeldesse. Selline puhas staari kvaliteet. Ma just ennist mõtlesin, et sünni aasta poolest jääb Artur Alliksaar enam vähem täpselt Frank Sinatra ja Elvis Presley vahepeale. Ja võinuks põhimõtteliselt olla kummagi generatsiooni mees. Aga see on hea võrdlus selles mõttes, et kui erinevad olid maailmad siin ja seal pool seda kuramuse eesriiet, sest siinmail sümboliseerib Alliksaar oma vaieldamatu staarikvaliteediga, oma vaieldamatu järgijaskonnaga, kogukonnaga, kogudusega, fännidega, kuidas iganes seda väljendada, sümboliseerib tegelikult kogu seda tumea ja muutust, saanud kannatada ühe ja teise okupatsiooni ajal istunud vangis ja järele jäänud sisuliselt 7 tegusat eluaastat, andnud sellega särduse paugu Eesti kirjandusse, millest ei saa tegelikult mööda vaadata mitte keegi, kes mitte ainult ei kirjuta, vaid natukene ka loeb. Ma segasin vahel. Väga hästi segasid. Aga sellest Smuulis poisid, mäletate, et üks oli 18-aastane ja võeti Nõukogude sõjaväkke, millest ta midagi ei teadnud. Ja temast kasvas seal tagalas siuke kommunist. Ja temast oli vahepeal 50-ndate keskel saanud Kirjanike Liidu esimees. Ja nüüd me siin Kirjanike Liidus ja listis ja järgmisel reedel vist koosolekul arutame, et kas see pareljeef Smuuli näoga siit maha võtta või mitte. Ärme sinna vaidlusse praegu lähe, ma olen sinuga päri, aga ja samal hetkel Alliksaares siis sai sükkene kuru ja vaimne juht vastu pidi. Ta ei saanud kuskil mujal töötada, teda ei võetud päris tööle. Teda võeti just nimelt ainult päris tööle. Ta ei õllevabrikus töötada, ehitajana natuke kuskil öövahtule. Kõik oli juhuslik ja tal polnud õieti raha, tähendab, et juua leidis igalt poolt. See oli siuke aeg, juua leidis igalt poolt sõpradest, aga et kodus alati süüa oleks, see ei olnud kindel. Naine ja tal oli poeg ja mis on väga imelik ja mida ma alles praegu adusin, tema poja nimi oli Jürgen. Et vähemasti oli tal väga hea vaist nimede osas, muud ma ei tea. Ja tõesti, et see kogukond, kes sealt kasvas, kujundas Eesti kirjanduse näo järgmisteks kümnenditeks ja võib-olla, et siia maani välja. Paude Krummo, Andres Ehin on seal kindlalt kõva. Tallinnas, kui ta käis, oli tal lemmik tegelane olnud Vanapagan, eks ole, Andres Vanapa. Suumani Sass on seal pundis, keda seal ei ole, ütleme, pigem Matti Unt. Eks ole. Ja rääkimata kunsti poolest, seal oli ka palju piigasid ja ka piigasid ka, aga poisse ka, kes ja mingil hetkel tõrjuti ta sealt ülikooli raamatukogu, ülikooli kohvikust välja, mis ahendas seda ringkonna. Mingil hetkel ta tegi paar lolli nalja kõva äälega, mille pärast KGB hakkas seda kiusama ja kuidas keegi ütles, et teda tabas suge tuklase haigus, et sõpru jäi vähem järgi järjest. Aga me teame, et tal jäid väga head sõbrad alles ja ta suri siis pärasoole vähki 43-aastaselt. Ma juhiksin teile tähelepanu, et ma olen üle elanud 27-aastaste põlvkonna, kõik hipid, kes surid ja tapsid. Ma olen Jeesus üle erand, ma olen Elvise üle erand ja ma olen täpselt 43-aastane praegu. Et mul on Artur Alliksaarega praegu käib veel sammu see võistlus. Vaatam, sul ei pruugiks see võistlus ilm tingimata käia, sest ma olen enam vähem kindel, et kui Artur Alliksaar ja Juhan Smuul oleksid näiteks aastal 1960 kokku saanud ja Issanda Ingel oleks neile öelnud, et aastal 2023 toimuvad sellised jaburad jutuajamised ühe või teise pareljeefi või ühe või teise sünnipäeva ümber, siis ma arvan, et nad oleksid teinud ühte kahest, kas kohe ära surnud
või elanud vähemalt 100-aastaseks, tõenäoliselt kauem. Lihtsalt kiusust, sõbralikust, kirjanduslikust kiusust. Mis mul veel mõttes on, sest ma ei ole üldse midagi rääkinud luule kohta, et see kõik on inimese kohta just nagu, aga ma usun tõenäoliselt, et ma olen kuulun sellise positiivistliku koolkonda, siis ma usun, et inimese elu ja kirjutatu on seotud. Tõsi, me lugejana ei pea seda teadma. Me lugejana saame, mina, kui ma olin, noh, mis ma olin, kohe vaatan järgi, kui vana ma olin, kui see raamat, ilmus 97 järelikult, kui mina olin 18-aastane. 18-aastane, kui olin mina, mil 18-aastased Smuul võeti punaväkke ja Alliksaar astus vabatahtlikult Saksa väkke, siis mina 18-aastaselt, minu ema ostis Alliksaare luulekogu ja ma lugesin seda ilma sõtta minemata. Ja minu jaoks oli see raputav puhtalt keeleliselt maailma mõttes, et ma kindlasti olen varastanud ja laenanud talt asju teadlikult ja teadmata, mis on tema võlu, mis on Alliksaare keele ja luule võlu. Tahaks teistmoodi rääkida, kui ma koolis räägin, aga mis see oluline vahe siis ikka on, et ma koolis räägin ju samamoodi. Ta on üks neist, meil on igas põlgunas mõni tüüp, kes oskab keelega kõike teha. Ja muidugi, tähendab, on ka daamid, aga need daamid, kes on suutnud keelega kõike teha, näiteks nagu Betty Alver või Doris Kareva, nad alati hoiavad kuidagi seda vaos või nad mängivad mingis ruumis ja nad suudavad kõik välja mõelda, nad suudavad igat vormi kirjutada, nad suudavad igas võimalikus laadis luua ja mängida metafüüsiliselt ja mängida sürrealistlikult, aga igas põlgkonnas on olnud mingi mees, ütleme alates kuskilt sealt sellest Alliksaare kandist, on olnud keegi, kes on nagu keele märatse, kes on keeles kodus ja suudab lammutada, lõhkuda, lahti võtta tükkideks, nagu legoklotsideks ja uuesti kokku panna seda keelt. Ja noh, minu jaoks ongi need olnud nagu Alliksaar, Laaban, siis Ehin, Andres Ehin, siis tõlkijana võib-olla Mati Soomre. Ja kes tõlkis Lewis Carrolli luuletusi, mis on matemaatika, mitte luule, mingis mõttes keeleliselt. Ja siis Karl-Martin Sinijärv, kes mu kõrval seisab, et ma ei tea, praegu Karl-Martin Sinijärvest nooremaid tüüpe, kes suudaks neid keelemänge järgi teha, kes suudaks neid vigureid luua. Paljudes Alliksaare tekstides on mingi valem, sa leiad see teksti valem üles, et seal on mingisugune kindel asi kujund, mida ta loob. See võib olla siis selline inversioon, ümberpööramine, selline mäng, see võib olla selline paradoksi loomine või oksüümoron, et ta leiab mingi kindla valemi ja ta terve teksti mängib selle valemi, aga kui ta edasi kulgeb, siis ta hakkab sama teksti sees mängima nende erinevate valemitega ja neid kordama keerulisemate struktuuridega. Et olemuslikult ma võiks öelda, et igaüks kui harjutab, suudaks mõne Alliksaareliku teksti teha. Aga mitte kunagi päris lõpuni niivisi nagu Alliksaar, sest et isegi nendes kõige kuulsamates tekstides, kus ta mängib, seal on nii, et üle rea see muutub. Et sa, algusest alustab sõnamänguga, see on sõnamäng, siis on nali. Sõnamäng, nali, sõnamäng, nali, et nagu petapela. Ja siis järsku tuleb mitu valusat tõde, mitu siukest kõri lõikavat verd valla päästvast tõde. Ja need on rasked. Et ja samas ta nagu on kevadine vulisev oja, kui tema laseb keele valla, siis see kulgeb ja keegi ei saa seda peatada. Aga miks peakski? Kas keegi tahakski? Ma ei tea, mis teile... Räägivad, et see Alliksaare peatamine oligi natukene keeruline olnud, kui ta juba hoogu sattus, aga no, ega mina ei tea, mina pole kuuld. Ma mõtlen, et kui Lennart Meri oleks jäänud ainult kirjanduse, kunstide ja filmi ja siukeste asjade, et Lennart Meri oleks olnud Alliksaare sarnane, et Alliksaarel vedas, et ta ei saanud kunagi olla poliitiline figuur.
Ja see on ka see Smuuliga vastatus, et me Smuul oli ürgandekas, aga tema jaoks jääb alati kehtima see üks ja paine ja saatus ja ära määratus. Et isegi kui ta seda alguses ise ei valinud, siis ta jäi sinna teisele poolele ja see poliitiline mats on seal. Kas ma loen selle ühe teksti? Ei loe. On miski murdunud me tunde koes ja härjavõitus pole enam moes. Härg leiab puhke paigal liha poes ja matadoorid mõnulevad roes. On elu lühike, kuid kunst nii pikk. Et pole põhjust olla murelik, las saab areeni aardeks haisev sikk ja talle kuulub au ja tulevik. Kunst kunstiks jääb ja loom on ikka loom, üks kõikas hõrk või vängeda aroom. Poisidestki üks on küürus gnoom, kuid teisele maailm on aerodroom. Kui hümne hüürgab kohimeeste koor, et naksub, raksub iga erk ja poor, siis muusa kaitsku kirgas iluloor, su hinge, mis on helisev ja noor. On hea, et vahel tõmbud varju saa, et uue valgusega harjuda, seal maitsed endale ju tarju ja võid naerda üle aja karjuva. Laul ainult siis on suur laul, ainult siis on tõus, kui puhkeda suudab täies jõus, kes aga tukkujatega on nõus, sel pole kohta taidurite tõus. Aitäh! Aeg muusikaks, ma arvan, küps on nüüd, las kõlab kannelde ja klavessiine hüüd. Ja nüüd siis esinevad meie muusikud, Kristi ja Ene, ja esitavad, see oli üks prantsuskeelne pealkiri, Helena Tulve pala, Il Neige. Ehk sajab lund. Ja selle kohta autor Helena Tulve kirjutas nii. Teos on tõuke saanud ühest teadusajakirjast pärit kummalisest faktist, et veepinnale langevad lumehelbed tekitavad kokkupuutel veega plahvatuse taolise heli, mis omakorda põhjustab kaose veealuses maailmas. Heli kui õrn puudutus või tugev löök. Tekkimise kiirus, muutumise võimalus, kadumise kartus. Kõla ootus, rütmi tajutavus, pulsi olemasolu.
Järgneb kõige imelikum osa tänasest õhtust. Nimelt minu jaoks tähendab. See alguses see, mis ma siin ühe sünnipäeva lapse luuletuse järel, sellele järgneb maailma esiettekanne või tagaettekanne, seda veel näeb, see on, siis me teeme midagi siis meie kolmekesi ja siis ka, kui nüüd Karl ja Jürgen soostuvad, siis ma püüan neid ka meelitada kaasa lööma. Aga kõigepealt ma loen siis selle luuletuse, mille pealkiri on Vägev ja ägenev edasis ööst pimedas, hüppates öösse ööst. Masin inimesi ruttab, ühed müüma, teised ostma, kolmandad närve karastama, neljandad kuulsust varastama, viiendad valu parastama, kuuendad tundeid tarastama, seitsmendaid õnneks pole veel. Ruttab masin inimesi, mõttes sapp ja keelel mesi. Tõttavad mõõtma, tõttavad võtma, tõmbavad lööga, tõmbavad mõõka. Tõttavad nii, nagu tõttaksid sõtta. Karjakaupa, salga kaupa, kamba kaupa,
murravad sisse lambalauta. Kui ei saa kaupa, raksavad laupa. Masin inimesi ruttab, ei tohi naerda, ei taha nutta. Rutatakse valikutta. Astud siia, sattud mutta, astud sinna, sattud tõrva. Liugled ladusad pigisse, porisse pikali libised. Oled vooluse kaasa viia, kuhugi kõrvale pole minna. Oh, seda hüva soovliku mõrva! Tõttab masin inimesi, hulgub ringi hulgakesi. Igalt poolt neid üle valgub, igal pool jääd neile jalgu. Ruttavad müüma, ruttavad ostma, vahete vahel ka vahetama, peale tükkivalt vahendama. Hoopis ogaraks lahendama, tahmaseks, tolmuseks tahendama, maailma paremaks pahendama, ahelaid kõvemaks ahendama. Mida nad hakkavad lõhkuma, aru ei saa sellest mõhkuma. Miks nad hakkavad ehitama, see paneb õlgu kehitama, surve kasvab, paisub pinge, juhmus paneb hinge hinge. Masin inimesi rüsib, karjub ja küsib, kriiskab ja nüsib. Mida peaksin neile kostma? Ui. Ma. Zero problem. Aro pro.
Verja. Üle pari jäid välja. Airje. Mere verja. Sihu. Nii.